Once a week. Monthly. ضيف الحصة, yiwet tikkelt. Imseblen, azul fell-awen, mreḥba yes-wen tadwilt-nneɣ n wass-agi, tadwilt n taɣuri n iɣmisen. Ad nkumaṣi yid-wen, ad nɣer, yeɛni, lexbarat-agi ur d-nessewjed ass-agi. Ad nkumaṣi s uɣmis n Ccuruq. Aɣmis n Ccuruq, niwi-d seg-s tlata lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: أدوات مدرسية من الرصاص ومآزر تسبب الحساسية. Lexbar wis sin yeqqar-d: استخراج كل الوثائق الإدارية عبر جميع البلديات. Lexbar wis tlata yeqqar-d: حرمان 80,000 سائق من القيادة خلال 6 أشهر. Aɣmis n Lxabar. Aɣmis n Lxabar, niwi-d seg-s tlata n lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: إيبوسي قتل بمقذوف حاد. Lexbar wis sin: عبارة غول، الحلم يتحول إلى كابوس، يوم كامل لقطع 7 كيلومترات. Lexbar wis tlata: بن فليس يصف النظام بالعاجز. Ad nruḥ ɣer uɣmis n Rraid. Aɣmis n Rraid, lexbar amezwaru yeqqar-d: بوتفليقة يرأس اليوم اجتماع مجلس الوزراء تحسبا للدخول الاجتماعي الجديد. Lexbar wis sin yeqqar-d: بن فليس يدعو المعارضة إلى استقلال جديد للجزائر. Lexbar wis tlata: تخفيف الحقيبة المدرسية يحتاج لقرار سياسي اقتصادي. Ad nɛeddi i uɣmis n Lbilad. Aɣmis n Lbilad, lexbar amezwaru yeqqar-d: كدمات وجروح على جثة الجزائري المرحل من فرنسا. Lexbar wis sin: دعم مطلق للمبادرة الجزائرية لإنهاء الاقتتال في ليبيا. Lexbar wis tlata yeqqar-d: تضارب كبير حول أسباب وفاته. Yeqqar-d: من قتل إيبوسي؟ Ad nɛeddi i uɣmis n Lyawm. Aɣmis n Lyawm, lexbar amezwaru deg ujurnal-agi yeqqar-d: شركات أدوية ومختبرات صيدلانية تفتعل الأوبئة وتتصدى لها بالعلاج. Lexbar wis sin: الجزائر تدعو الفرقاء الليبيين إلى اعتماد لغة الحوار. Ad nɛeddi i lexbar wis tlata, wagi yeqqar-d: ارتفاع بؤر الحمى القلاعية بالعاصمة إلى 18 بؤرة. Ad nruḥ ɣer uɣmis n L'Expression. Aɣmis n L'Expression, lexbar amezwaru yehder-d ɣef le marché de la pomme de terre, yeqqar-d: les prix flambent toujours. Lexbar wis sin yehder-d, yeqqar-d: l'Algérie se redéploie sur le terrain diplomatique. Les dernières consignes de Bouteflika. Lexbar wis tlata yeqqar-d: la fièvre aphteuse arrive dans la capitale. La vache qui crie. Ad nɛeddi i uɣmis Le Jour. Aɣmis Le Jour, wwi-d seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: la FAF frappe après le décès d'Eboussi. Tous les matchs reportés à une date ultérieure. Lexbar wis sin yeqqar-d: la rentrée des classes dans quelques jours. Fournitures scolaires, l'autre fardeau. Ad nɛeddi i uɣmis n Liberté. Aɣmis n Liberté, niwi-d yiwen lexbar seg-s, anda d-yeqqar: attendu pour se prononcer sur l'affaire du décès du joueur Albert Eboussi. La LFF appelle à la retenue. Ad nɛeddi i uɣmis La Dépêche de Kabylie. Aɣmis La Dépêche de Kabylie, newwi-d seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d, ihder-d ɣef Tizi Uzzu, yeqqar-d: des milliers d'habitations réalisés notamment dans le cadre du programme d'habitat rural et sont dépourvus de l'électricité, s'il vous plaît. Lexbar aneggaru ihder-d ɣef temnaḍt n Bgayet, yeqqar-d: la saison estivale bat son plein. La nuit à la belle étoile, comme au bon vieux temps. Akka imseblen i d-nekfa leqraya n les titres-agi, ad nruḥ ad nḥellel les titres-agi d gma-tneɣ Ḥamid yellan di studio. Sni azul fell-ak, Ḥamid, mreḥba yes-k. Aslama Yasin, mselxir fell-awen a wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin anda ma tellam. Donc, a gma-tneɣ Ḥamid, ad nkumaṣi taḥlil n iɣmisen-agi d-niwi akka ass-agi, ad nkumaṣi s uɣmis n Ccuruq. Lexbar amezwaru deg uɣmis n Ccuruq iqqar-d: أدوات مدرسية من الرصاص ومآزر تسبب الحساسية. Wagi, a Yasin, wagi ad d-ihedder ɣef les affaires scolaires neɣ leḥwal i tteḥwiǧin warrac di leqraya-nsen. Iqqar belli yella yiwen n lprofesseur umi qqaren Xyaṭi, ihder-d u yenna-d belli leḥwayeǧ-agi yettlusun, les tabliers par exemple, neɣ les crayons, neɣ les gommes, neɣ la colle i ssexdamen warrac-agi di llakulat, deg-sen des produits izemren ad d-fken lehlak i warrac-agi. Par exemple, ayen at isem-is les gommes-nni i yesɛan, matalan, c'est des animaux, neɣ c'est des couleurs attirantes, leḥwayeǧ-agi irkelli aqcic ad tt-id-yaɣ parce qu'il est attiré par la trousse-nni, neɣ la règle-nni, neɣ la gomme-nni. Netta tettwaxdem s des produits, yeɛni les produits ur sɛin ara lmeɛna, xeddmen des allergies i warrac, ssehlaken arrac. Nnan-d d'ailleurs, llan wigad anda yufan ḥalat tasammum deg winat, deg warrac, imi nniɣ-d belli la colle, arrac imecṭaḥ ur ssinen ara, des fois la colle ttarran-tt deg imi-nsen, des fois la gomme ad tt-yettkerric, donc ufan-d ḥalat tasammum deg wannect-agi, helken warrac deg wannect-agi. Donc le professeur, am akken i d-nniɣ, le professeur Xyaṭi, il a demandé à ce que le ministre, win at isem-is n ttiǧara, ad iɛeyyen ayen at tarbaɛt ara iqelben u ad walin, ad awin les produits-agi, ad awin ar des laboratoires, anda ara ten-analizin, u ad ẓren, yeɛni, ma llan deg-sen leḥwayeǧ i izemren ad d-awin lmaḍerra i warrac-nneɣ di llakul. Donc lexbar-agi ɣef wannect-agi i d-ihedder. U ncallah wigad i yellan ɣef uqerru n tmurt, yeɛni ad ẓren annect-agi, u ad ssersen wigad ara ixedmen, bac akken arraw-nneɣ, yeɛni, ur sɛiɣ d acu ara ten-yaɣ. Ruḥen ad ɣren u ttaṭṭafen, yeɛni, les maladies. Nɛedda lexbar wis sin, wagi yeqqar-d, gma-tneɣ Ḥamid, yeqqar-d: استخراج كل الوثائق الإدارية عبر جميع البلديات. Wagi, a Yasin, wagi d lexbar i yessefraḥen, imi neẓra nekkni yiwen n lweqt akkenni, bac akken ad tessufɣeḍ lekwaɣeḍ, ilaq ad truḥeḍ ar anda i tluleḍ, la commune anda i tluleḍ, bac akken ad tessufɣeḍ lkaɣeḍ i teḥwaǧeḍ. Donc d annect i yeǧǧan, yeɛni, ixeddamen, des fois ur zemmren ara ad ttruḥun si lwilaya ar lwilaya ɣef iǧal lekwaɣeḍ, neɣ ma yella ilaq ad ruḥen, c'est un problème, yeɛni ilaq ad ibṭel lxedma-s, ilaq ɣef iǧal lkaɣeḍ ad t-id-issufeɣ. Tura sehlen lamer imi anda telliḍ tzemreḍ ad tessufɣeḍ lekwaɣeḍ-ik si la mairie deg anda i tzedɣeḍ, bla ma teddiplasiḍ ar la mairie anda i d-tluleḍ neɣ lḥaǧa. U annect-agi xedmen-t juste qbel la rentrée scolaire. D ayen i yelhan imi nekkni neẓra di les rentrées scolaires, il y a tous des dossiers, yeɛni, à fournir. Tteḥwiǧin aṭas lekwaɣeḍ. Donc bnadem ad iruḥ kan ar la mairie deg i yezdeɣ, ad d-issufeɣ ayen i s-ihwa lekwaɣeḍ, d ayen i yelhan, a Yasin. Lḥaǧa yessixfen, yeɛni, taɛkumt ɣef lɣaci. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. Ad nruḥ lexbar wis tlata, toujours deg uɣmis n Ccuruq, wagi yeqqar-d: حرمان 80 ألف سائق من القيادة خلال 6 أشهر. Wagi, a Yasin, nekkni nhedder ussan-agi, nhedder ɣef les accidents de la circulation, aṭas n wigad ay yettmettaten di tmurt-nneɣ s les accidents. Nhedder-d belli llan kra non-respect, winat i le code de la route, llan wiyaḍnin l'excès de vitesse, llan ikumya deg iberdan, llant ṭunubiyat qui ne doivent pas être, yeɛni, sur la route, nihni ad tent-ssiḥuyen. Annect-agi irkelli yettawi-d lmaḍerra i tmurt, d'ailleurs des accidents aṭas i iḍerrun di tmurt, u aṭas n wid i yemmuten di tmurt-nneɣ, ḥaca kan s les accidents-agi. Donc lexbar-agi ihder-d ɣef iɣallen n laman akk la gendarmerie i yettilin deg iberdan, ttkontrolin, yeɛni, imsebriden, wigad i yettutilizin iberdan-agi. Kksen aṭas winat, kksen aṭas les permis de conduire, kksen kter n 80 000, yeɛni, les permis de conduire i kksen i wigad i yesselḥuyen, ɣef iǧal n wacu, ɣef iǧal l'excès de vitesse, afiǧal kra medden ils utilisent le portable-nsen sselḥuyen. Afiǧal daɣen les piétons, a Yasin, kra les piétons gezzmen iberdan bla ma, yeɛni ur ttmuqulen ara, sinin abrid-agi yekter deg-s, yeɛni kter deg-s ṭunubilat neɣ lḥaǧa ad igzem kan akkagi. Yeɛni même si d l'autoroute, ttaṭṭafen le risque, zeddmen. Ttaṭṭafen le risque, zeddmen bac ad gezmen abrid. Netta d ayen i yezmer ad sen-d-yawi un problème, yezmer ad sen-d-yawi un accident, lɛiyadu billah. Donc, annect-agi irkelli, d annect i yeǧǧan la police ak la gendarmerie ffɣen u qqimen deg iberdan, u kksen quand même des permis de conduire, u d ayagi i ilaqen a Yasin, un contrôle sévère i ilaq ad yili sur les routes, bac akken win ara tt-ixedmen ad ixelleṣ, win ara tt-ixedmen ad s-kksen apirmi-ines, bac akken ad yetɛellem, u ad sneqsen, ncallah, si ncallah, xaṭer les accidents. I tmurt-nneɣ ttzaden, bzaf, a Yasin. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad nɛeddi aɣmis n Lxabar, aɣmis n Lxabar, n Lexbar amezwaru, iqqar-d: مجلس قضاء تيزي وزو يؤكد إصابته بنزيف داخلي. إيبوسي قتل بمقذوف حاد. Wagi Albert Ebossé, wagi c'est l'avant-centre l'équipe n la JSK di Tizi Uzzu, laɛben ass-nni n ssebt, am akken teẓriḍ a Yasin, akked l'USMA, xesren 2 à 1. Et le but de la JSK dɣa d Ebossé i t-imerkan. Et puis à la fin du match, twalaḍ d acu i yeḍran, d ḥaǧa i yeǧǧan, yeɛni, le football algérien yewhem, même le football, yeɛni, n ddunit merra, parce que d lḥaǧa n dir i yeḍran imi argaz-agi n 24 sna, yeɛni qrib 25 sna, yemmut s leɣder, s wi t-id-iwten, yemmut. Walakin, ass amezwaru i k-qqaren yemmut s weẓru, tura i k-qqaren yemmut s lḥaǧa i, yeɛni, texdem isem-is, ccɣel n lmus, neɣ ccɣel n lmus, neɣ lḥaǧa yeqḍeɛ. Yeqḍeɛ. Yerqi wawal-agi. Bon, s lḥaǧa i yeqḍan. Llan wiyaḍ-nni qqaren belli yemmut am Ḥennaci, am kra. Le représentant n la JSK nnan-d yemmut, winat, un arrêt cardiaque. L'hôpital, le directeur de l'hôpital yenna-k belli yemmut s winat isem-is avec un objet i yeqḍan. Donc, mazal l'affaire n Ebossé werɛad i tban s wacu i yemmut, walakin netta han iban, netta yemmut. Nekkni mada bina, ncallah, cci-agi ur ttezzi ara, ad t-nwali di les stades n Lezzayer. Mada bina, ncallah, l'État n Lezzayer, les clubs n Lezzayer, les dirigeants, les comités de supporters, irkelli ad muqlen amek ara kksen, yeɛni, ḍḍahira-agi n lɛunf si les stades n Lezzayer, a Yasin. Ncallah, ncallah ad d-ters lehna, gma-tneɣ Ḥamid. Ad nruḥ ɣer lexbar wis sin, toujours deg uɣmis n Lxabar, wagi yeqqar-d: يوم كامل لقطع 7 كيلومترات. Wagi d ayen atni lbabur-nni amecṭuḥ i d-wwin ar Lezzayer, i ixedmen Pôle Transport. Naɛam, Pôle Transport. K-iqqar wagi d Lxabar, l'équipe Lxabar i iruḥen pour faire, yeɛni, ad walin comment que ça se passe, ufan belli sɛan yiwen lbabur-agi amecṭuḥ, yiwen. Alors ad iruḥ si Alger, ad iruḥ ar Ǧamliya, ad iruḥ, alors netta ma iruḥ syagi, di tlemmast déjà lɣaci yeččur dagi, lɣaci yeččur dinna. Donc le temps ad iruḥ, ad isers wigad i yewwi, ad d-irfed wigad ara d-yawi, ad d-yuɣal ar dagi, ça demande des heures. Donc bac akken si Alger ad truḥeḍ ar Saynat isem-is la Madrague, ça demande nnhar kamel bac ad tiliḍ ad tawḍeḍ ar dinna. U lɣaci, nekk iqqar lɣaci, yeččur lɣaci, d imdegger. Ur tezmireḍ ara, yeɛni, k-iqqar même ayen at mi ara walin lbabur-nni yewweḍ-d, s teɣratin i t-ttmagaren, s-tiniḍ c'est des héros i d-yusan. Donc, s teɣratin, s winna, s useffeq i t-ttmagaren. Alors que normalement, puisque bɣan ad xedmen l'expérience-agi, ad xedmen au moins sin lbaburat, yiwen ad yili si lǧiha yiwet, wayeḍ si lǧiha tayeḍnin. Bac ad yessexfef, bac ad, premièrement, même le temps, a Yasin, bac ad yili, ad yexfif ɣef medden, ur ttraǧun ara annect-nni, u ad kemmlen, ncallah, ma yella laqen tlata, ad d-rnun tlata, et ainsi de suite. Donc, c'est une expérience i yexdem l'équipe n Nnahar, n Lxabar plutôt. Ruḥen ar dinna, walan comment que ça se passe, u wwin-aɣ-d lexbar-agi n lbabur-agi. Yeɛni d lḥaǧa yelhan ma yella kra ṣeggment ar zdat, ma yella kra ṣeggment, a Yasin, d lḥaǧa yelhan, au lieu tettruḥu di l'embouteillage, nwala nekni Alger comment qu'elle est étouffée. Akkagi meqqar ad truḥeḍ d lebḥer-ayenni, d abeḥri, d ayenna, c'est une promenade. Yelha. Mais, am akka i d-tenniḍ, lukan ad d-rnun seg-s, ad d-rnun akka xerṣum yiwet nniḍen, bac akken ad kksen ttɛeb ɣef lɣaci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma-tneɣ Ḥamid. Ad nɛeddi lexbar wis tlata, wagi yeqqar-d: Ben Flis يصف النظام بالعاجز. Naɛam, wagi Ɛli Ben Flis, nekni neẓra belli Ɛebdelmaǧid Nnasra, il a organisé yiwen n ttaǧmuɛ deg i yella Ɛli Ben Flis, yella Ben Bitur, yella Ɣzali deg-s, yella Belxadem. Donc, llan aṭas n medden, yeɛni, i iḥeḍren, llan ad heddren ɣef lweḍɛ n tmurt-nneɣ, u ad heddren ɣef uzabu n tmurt-nneɣ. Mkul yiwen d acu i d-ihder, walakin lhedra-nsen irkelli, ama ad d-tiniḍ lhedra yiwet, irkelli ad d-kkaten deg uzabu, irkelli ad d-qqaren belli tamurt-nneɣ lukan ad tkemmel akkagi, yeɛni ad truḥ ar lḥiḍ ara tt-awin, ulac, yeɛni mačči s abrid i yessufuɣen, imi d tamurt i yeččuren d les problèmes, nekni nettwali wigad i yellan ɣef uqerru n tmurt, les problèmes-agi, yiwen seg-sen, yeɛni ur terri deg din, yekker-d gar-asen daɣen, am wakken i d-hedren irkelli, yehder-d Ɛli Ben Flis, u yenna-d belli lweqt n urgaz yiwen, الرجل الواحد neɣ الرجل الملهم, argaz yeɛni win i yesɛan, netta ara iḥekmen weḥd-s, ur sɛiḍ wara yilin akked-s, yenna-yas lweqt-nni yekfa. Nniḍam, bac akken ma bɣan ad xedmen nniḍam i yelhan, nniḍam ara yessufɣen tamurt si lmeḥna, nniḍam n la démocratie, n lḥuquq, ur ilaq ara ad yili yiwen urgaz ara iḥekmen tamurt, ilaq ad ilin d lɣaci ara iḥekmen tamurt, s wigad i yellan ɣef uqerru, seg wigad i yellan deg ikabaren n l'opposition, ad mɛawanen, xaṭer s wigad i yellan di l'opposition d arraw n tmurt, wigad i yellan ɣef uqerru n tmurt d arraw n tmurt. Donc, ma ara m-fken afus, l'objectif d yiwen, mkul yiwen ad k-iqqar bɣiɣ ad awiɣ tamurt s ayen ilhan. Donc, lukan ad rren afus deg ufus, ad awin d ṣṣeḥ, ad ssufɣen tamurt ar s ayen ilhan. Donc, winna d Ben Flis, yenna-yak yewweḍ-d lweqt, حان الوقت لقطع الطريق أمام قوة المال. Yeɛni wigad ay yesselḥuyen tamurt, parce que sɛan idrimen. Donc, d idrimen-nsen ay yessexdamen tamurt, d idrimen-nsen ay d-yessufuɣen lqawanin, d idrimen-nsen ay yesrusun irgazen ḥekmen. Yenna-yak yekfa lweqt-nni, ilaq ad nekker, ilaq ad nbeddel ayen liḥala n tmurt-nneɣ, ma yella dɣa d ṣṣeḥ nebɣa tamurt ad teffeɣ ar tafat. Ilaq un changement i wanect-agi, a Yasin. Tanemmirt, Ḥamid. Ad nɛeddi uɣmis n Rraid, lexbar amezwaru yeqqar-d: بوتفليقة يرأس اليوم اجتماع مجلس الوزراء تحسبا للدخول الاجتماعي الجديد. Wagi, ass-agi, Sellal akked le gouvernement Sellal ad yawi des dossiers ad qqimen u ad hedren fell-asen. Donc, c'est le troisième conseil des ministres ara yexdem Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika seg wasmi i t-ssersen ɣef uqerru n tmurt tikkelt-agi tis rebɛa. Ad hedren ɣef wacu? Ad hedren ɣef tmendawt, parce que neẓra belli Uyeḥya yexdem lemcawrat ɣef tmendawt, donc ad ssersen, ad muqlen ma tt-sɛeddin neɣ ur tt-sɛeddayen ara. Ad hedren daɣen ɣef la justice, la loi de finances n 2015, ad hedren ɣef lqanun n lɛuqubat, ad hedren ɣef tterbiya, ad hedren ɣef ṣṣeḥḥa di tmurt-nneɣ, ɣef ttaɛlim lɛali. Donc, c'est des dossiers ara yilin ɣef ṭṭabla n Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika, ad hedren fell-as di lweqt anda, yeɛni, agdud n Lezzayer atan am tmermiṭ ay ttayzagen. Donc, ilaq ad afen tawwurt, ilaq ad afen amek ara xedmen bac akkenni ad ssisemḍen ayen tagi, les nerfs-agi i d-ikkren à gauche à droite. Lexbar wis sin, toujours deg uɣmis n Rraid, gma-tneɣ Ḥamid, iqqar-d: تخفيف الحقيبة المدرسية يحتاج لقرار سياسي اقتصادي. Wagi i d-ihedder a Yasin, Af ukarṭab n warrac, surtout arrac n lakul, arrac imecṭaḥ. Am akken neẓra daɣen qrib d la rentrée tura. Tura d la rentrée, donc ils sont en train de parler irkelli la rentrée, أدوات مدرسية، الحقيبة، يعني les cartables, d-hedren même af win af le coût la rentrée scolaire-agi. Donc Rraɛid yewwi-d af les cartables, nekkni neẓra belli arrac imecṭaḥ, Yasin, ma ruḥen ar lakul refden ikarṭaben, ikarṭaben-nni tellement ils sont lourds que twaliḍ aqcic amecṭuḥ meskin deg ubrid ileḥḥu yeɛwej akk. Yeɛni, lḥaǧa yebɛed anda i qqaren, surtout llan wigad i ibeɛden aṭas, surtout imesdurar, ad lḥun des kilomètres et des kilomètres bac ad awḍen ar l'école-nsen avec un cartable aussi lourd. Netta meskin d amecṭuḥ, la colonne vertébrale-ines meskint d tamecṭuḥt, d talqaqt. Donc d annect i izemren ad tesseɛwej, d annect i izemren ad s-d-tawi des problèmes, yeɛni physiques, i ṣṣeḥḥa-ines. Alors, yettmuqulen comment faire pour réduire, yeɛni, le poids, winat, lkarṭabl-agi. Llan kra qqaren, on va essayer, di tektabt, on va essayer de faire tlata tektabin di yiwet tektabt, matalan, nnan-d belli c'est pas, mačči ḥell wagi. Llan wiyaḍ-nni qqaren ilaq ad nmuqel amek ara nessenqes si tektabin, ad nekkes quelques matières i neẓra belli les matières-agi ur tt-tteḥwiǧin ara, donc ad tent-nessenqes de façon à ce que taktabt ad tt-yexfifet. Donc mkul yiwen yettmuqul amek ara yexdem bac akkenni ad afen, yeɛni, tifrat i ukarṭabl-agi n warrac imecṭaḥ i mazal, yeɛni, cḥal ayagi mazal-it d akarṭab, ur yezmir ara ad yerfed uqcic. Naɛam. Lexbar wis tlata deg uɣmis n Rraɛid, iqqar-d, xuya Ḥamid, iqqar-d: بنفليس يدعو المعارضة إلى استقلال جديد للجزائر. Wagi ad nernu ɣef wayen akken i d-nenna, a Yasin, wagi d Ɛli Benflis, yak iqqar belli ilaq ad nexdem lmeǧhud-nneɣ bac akkenni ad nṣuvi l'Algérie, si le mot est juste, neɣ bac akkenni ad nawi listiqlal i Lezzayer, xaṭer ur newwi ara listiqlal, imi Lezzayer ḥekmen-tt kra n lɛibad, ur sellen i wayeḍnin, ur ttɣimin akked wayeḍnin, ur ttemcawaren akked wayeḍnin. Kul yiwen deg yiman-is. D netta kan, ayen i d-yenna, d netta i yesɛan lḥeqq, ayen i yebɣa ad t-ixdem, xas akken ma yella tamurt ad truḥ ar lhawiya, netta ur d-icli ara, d awal-is ara iɛeddin. Donc, Benflis ak-iqqar yewweḍ-d lweqt anda Lezzayer teḥwaǧ i listiqlal-ines, anda ikabaren n l'opposition ilaq ad xedmen afus deg ufus bac akkenni ad lḥun deg yiwen ubrid ara yessiwḍen tamurt ar lberr n laman, neɣ ara yessufɣen tamurt si ṭṭlam-agi deg i tella, ad tt-issufeɣ ɣer tafat. Donc, annect-agi nniɣ-d belli yeḥḍer deg winnat isem-is di ṛṛayis winnat n Lǧebhat Tteɣyir, akabar umi qqaren Ǧebhat Tteɣyir, ameqqran-ines Ɛebdelmaǧid Mennaṣer, nniɣ-ak il a organisé, yeɛni, taǧemmuɛ, dɣa yella deg-s Ben Bitur, yella deg-s Benflis-agi d-ihedṛen, Ɛebdelɛaziz Belxadem akked Ɣezzali, xas akken Ɛebdelɛaziz Belxadem, a Yasin, ur d-ihdir ara, walakin yella dinna, yeqqim ciṭ, yuɣal yeffeɣ si taǧemmuɛ-nni. Tanemmirt, Ḥamid. Ad nɛeddi uɣmis n Lbilad. Aɣmis n Lbilad niwi-d seg-s tlata n lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: كدمات وجروح على جثة الجزائري المرحل من فرنسا. Wagi d yiwen Uǧazayri i yesɛan 56 sna di leɛmer-is, iruḥ avec un visa i yeffeɣ si Lezzayer ar Fransa. Donc isem-is Ɛebdelḥeq Kuradia, yeffeɣ, nniɣ-ak, s lviza, iruḥ ar Fransa en 1996, yeqqim dinna. Lviza-ines yemmut, netta yerna yeqqim dinna. Armi en 2007, argaz yezweǧ, yesɛa mmi-s. Donc en 2007, il a été arrêté, yexdem d acu yexdem, yettwaṭṭef ar lḥebs. Donc une fois ufan belli ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, sɛeddan-t, yeɛni, ar ccṛeɛ pour mi yekfa lḥebs-is, nnan-as bac akkenni ad t-id-expulsin, ad t-id-rren ar tmurt. Il a fait un appel, l'appel-nni il a été refusé, ur s-t-qbilen ara. Donc wwin-t ar Roissy, l'aéroport n Charles de Gaulle, bac ad t-id-rren ar tmurt, yemmut urgaz. Llan wigad ad d-iqqaren c'est une crise cardiaque, ad umeɛna imawlan n urgaz-agi, mi ruḥen walan-t, nnan-ak belli lǧessa-ines, nwala ayen athar tiyita iban-d deg-s. Donc, yezmer lḥal argaz-agi yemmut s tiytiwin, yeɛni yettwanɣa, d timenɣiwt i t-nɣan, mais ce n'est pas un arrêt cardiaque. L'État n Lezzayer, il a demandé à l'ambassadeur n Lezzayer akked le consulat n Lezzayer bac ad bedden u ad muqlen ssabab, yeɛni d acu yenɣan argaz-agi. L'État n Fransa mazal, yeɛni, ad tettkemmil di l'enquête-ines. U deg ussan ay d-iheddun ad d-iban urgaz-agi d acu i t-yenɣan, a Yasin. Ad nini fell-as yeɛfu yerḥem, ncallah. Ad nɛeddi lexbar wis sin, wagi lexbar yeqqar-d: دعم مطلق للمبادرة الجزائرية لإنهاء الاقتتال في ليبيا. Yasin, wagi d ayen i iḍerrun di Libya. Neẓra irkelli Libya tecɛel deg-s tmes, yerna d times tameqqrant seg wasmi yeɣli Mɛemmer Lqeddafi, ur thenna tmurt-nni. Ass-agi mkul yiwen iqqar-as d nekk, mkul yiwen iqqar-as lḥeqq atan ɣur-i. Kkren uɣalen ad ttmerẓan, uɣalen ad ttminɣan wway gar-asen. Donc, Lezzayer, Tunes, Maṣer, yeɛna-tent, yeɛni, ccɣel-agi, imi tamurt-agi tezga-d gar-asent. Yettmuqul-d amek ara xedment bac akken ad ssexsin times-agi yekkren dinna. Gar-asent Lezzayer, am akken i d-nniɣ, Lezzayer teffeɣ-d s yiwet lmubadara. Lmubadara-agi qeblen-tt, yeɛni, Maṣer teqbel-itt, Tunes teqbel-itt, kra n Libya qeblen-tt. Lmubadara-agi, yeɛni, ad qqimen, ad ssersen leslaḥ, u ad qqimen di ṭṭabla, u ad mmeslayen, u ad hedren, u ad muqlen d acu n lxilaf i yellan gar-asen, u ad xedmen ayen at isem-is, lḥiwar, yeɛni, ur yettili ara gar tirebbuyaɛ, neɣ ilaq ad yili lḥiwar waṭani, ad d-awin imeqqranen i yellan di tmurt, ad d-awin ccexṣiyat i yellan di tmurt, ad d-awin irgazen i yettwassnen di tmurt, wigad i yesɛan, yeɛni, yettamnen, ama ad d-tiniḍ wigad yettamnen di tmurt, ad qqimen u ad muqlen anda tella lxilaf-agi, u ad ɛerḍen, yeɛni, ad rren lxilaf gar-asen, ad ssersen Libya gar wallen-nsen. Sinna nnan-as ad xedmen tifranin bac akkenni ad xedmen lbarlaman, u lbarlaman-agi ad d-icekkel lḥukuma tajdiṭ, sinna ad telḥu tmurt, ncallah ad teffeɣ si cci-agi deg i tella. Ncallah, ncallah. Ad nɛeddi lexbar wis tlata, toujours deg uɣmis n Lbilad, wagi d ayen i ɣef i d-nehder gma-tneɣ Ḥamid, yeqqar-d: من قتل Ibusi? Wagi nehder-d fell-as, a Yasin, ɣef winna isem-is ɣef Ibusi, parce que nniɣ-ak-d kra nnan-d belli c'est un arrêt cardiaque, llan wiyaḍ-nni i k-qqaren belli d aẓru i t-id-iwten, llan wiyaḍ-nni i k-qqaren s lḥaǧa, yeɛni texdem isem-is, teqḍa s wacu i yemmut, donc ur d-iban ara s wacu i yemmut. Tura ad nerǧu l'autopsie, ad nerǧu d acu ara d-tini l'enquête pour voir, yeɛni, d acu i yenɣan Ibusi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nɛeddi uɣmis n Lyum, aɣmis n Lyum, newwi-d lexbar amezwaru seg-s, yeqqar-d: الجزائر تدعو الفرقاء الليبيين إلى اعتماد لغة الحوار. Wagi tura kan i d-nehder fell-as, a Yasin, daɣen ɣef la Libye, ɣef ccwal-agi yekkren dinna, u ɣef lḥiwar-agi tebɣa Lezzayer ad yili gar imeqqranen akked gar udmawen i yettwassnen dinna di la Libye, bac ad ɛerḍen ad afen tifrat i lmeḥna-agi deg. Ad nɛeddi lexbar wis sin, toujours deg uɣmis n Lyum, wagi yeqqar-d: ارتفاع بؤرة الحمى القلاعية بالعاصمة إلى 18 بؤرة. Wagi, neẓra, a Yasin, belli la fièvre aphteuse i d-iwten di Lezzayer texdem, yeɛni, texdem axeṣṣar, aṭas ubeqri i yemmuten. Imarciyen neɣ leswaq n lmal ttwaɣelqen. Lmal ur zmiren ara ad diplasin si lwilaya ar lwilaya mebla ma yella sɛan sɣur ṭṭbib une assurance belli, neɣ une autorisation belli lmal-agi ur ihlik ara. Annect-agi neẓra belli naqal yebda-d si Sṭif, i d-ileḥḥu armi iɛedda i 23 lwilaya, gar-asent Alger, la capitale, i ufan di setta temnaḍin i ufan deg-s ayen at isem-is lḥuma lqilaɛya-agi neɣ la fièvre aphteuse-agi d-iwten abeqri. Tura si setta yuli ar 18, a Yasin. Xas akkenni kter n 40,000, kter n 4015 ubeqri, yeɛni, ixedmen, ils ont vacciné. Donc, lecɣal hna da ttwaxdamen sɣur les vétérinaires, ixeddmen des vaccins-agi, walakin lehlak-agi yettazzal s waṭas. Donc, yeḍher-d daɣen di Lezzayer. Alors, les communes deg i yella, tella la commune n Craga, Swidaniya, Ɛin Lbenyan, Rwiba, Sḥawla, Sidi Musa, Burǧ Lkifan, Dwira, ugahgi Rɣaya, Rreḥmani, ugahgi irkulli c'est des communes di Alger, anda i d-iban lehlak-agi, u nɣan qrib 300 ubeqri, yeɛni izlan, ayɣer? Xaṭer cufan-ten helken. Naɛam. Ncallah, yeɛni, l'équipe-agi vétérinaire ad tkemmel, yeɛni, di ccɣel-is bac akken ad kfun, yeɛni, ad kksen lehlak-agi si tmurt. Ncallah. Ad nɛeddi uɣmis L'Expression, aɣmis L'Expression, newwi-d lexbar amezwaru seg-s, wagi ihder-d ɣef lmarci la pomme de terre, iqqar-d les prix flambent toujours. Wagi, a Yasin, ma yili ulac lmuraqaba, ma yili ulac winna ara iḥekmen, ma yili ulac un responsable, automatiquement, n'importe quoi peut arriver, yeɛni ad yeḍru n'importe quoi. Donc, di tfellaḥt di Lezzayer, nekkni, acḥal ayagi le problème-agi nessen-it di Lezzayer, yeɛni mačči ḥaca tafellaḥt di Lezzayer, mi ara twaliḍ irkulli les secteurs di Lezzayer, a win i k-ihwan, hḍer-d kan, ini-d n'importe quel secteur, ad tafeḍ belli yeqqers irkulli, ad tafeḍ belli ixuṣ aṭas le secteur-nni. Donc, ass-agi ad hedren ɣef le prix de la pomme de terre, le prix de la pomme de terre i yellan 25 dinars il y a quelques mois, yuli di kra n temnaḍin armi d 8000, di kra tiyaḍnin ar 10000 i kilu. Lbaṭaṭa i izemren, yeɛni, ẓẓu-tt anda i k-ihwa ad d-tekker. Tamurt-nneɣ, yeɛni, tessaweḍ-itt le prix-ines yewweḍ akka. Ayɣer? Xaṭer y a pas le contrôle di tebḥirt, ad d-iruḥ yiwen ad yaɣ, mbeɛd winna ad ittizenzi wayeḍnin, wayeḍnin ad ttizenzi wayeḍnin. Ad taweḍ ar ssuq winna isem-is le gros, ad taweḍ s kada wa kada, si ssuq le gros ad tt-yaɣ le détaillant, dɣa ad taweḍ ar le consommateur, ad taweḍ à 100 dinars le kilo. Le consommateur, il ne peut pas payer le prix parce que c'est pas un prix, yeɛni mačči d aksum ay tettetteḍ, tagi lbaṭaṭa, elle doit pas être à ce prix. Mais malgré ça, di l'Algérie, tu peux voir de toutes les couleurs. Lbaṭaṭa s 10000, aksum s 200000. Ɛic ya agellid. Yeɛni, ad d-ifk Rebbi ttawil, surtout avec la rentrée scolaire-agi, ṣṣeḥ. Voilà. Ad d-ifk Rebbi ttawil, ncallah. Lexbar wis sin, toujours deg uɣmis L'Expression, wagi yeqqar-d les dernières consignes de Bouteflika. Wagi ad ihedder ɣef la diplomatie algérienne. Nekkni neẓra, Yasin, neẓra belli di Lmali tekker, di Nigeria, deg winna isem-is la Tunisie, di la Libye, tura i d-nehder fell-as, di Maṣer, yeɛni les pays arabes daɣenni. Donc l'Algérie, elle a travaillé, yeɛni, dans le but bac akken ad tekkes, ad tesseḥbes ayen akka yettenkaren akka. Neẓra tekcem s lqewwa di l'affaire n Mali, tewwi-ten-id même ar Lezzayer, qqimen, mmihdaren, tessekcem iman-is di l'affaire la Libye, tura kan i d-nehder fell-as. Ya tettmuqul à gauche, à droite, comment essayer d'éteindre irkel times-agi i yekkren un peu partout. Donc, alors que zik-nni Lezzayer tella, diplomatiquement tella, ma d-tiniḍ, tejbed akka iman-is, si dderba i s-iḍran en 90, yeɛni les années-nni tiberkanin i iɛeddan ɣef Lezzayer. Donc, ur texdim ara di le domaine-agi la diplomatie. Tura, ak-iqqar belli elle a commencé à travailler dans ce but. D lḥaǧa yelhan. Nɛeddi lexbar wis tlata, toujours deg uɣmis L'Expression, wagi d ayen i ɣef i d-nehder gma-tneɣ Ḥamid, wagi d ayen yeɛnan la fièvre aphteuse. Naɛam. Wagi d-iqqaren la fièvre aphteuse arrive dans la capitale. Wagi dɣa tura kan i d-nehder fell-as. Ad nruḥ ɣer uɣmis Le Jour. Aɣmis Le Jour, newwi-d seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d la FAF frappe après le décès d'Ebossé. Tous les matchs reportés à une date ultérieure. Wagi, à l'hommage i uqcic-nni yemmuten, Albert Ebossé, la Fédération algérienne de football, elle a pris une décision de, yeɛni, de reporter les matchs ara yelɛben le 29-agi akked le 30 août à une date ultérieure. C'est juste pour rendre hommage i uqcic-agi d-nniɣ yemmut. Et en attendant daɣen de l'enquête, l'enquête bac ad ẓren, yeɛni, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Tanemmirt a gma-tneɣ Ḥamid. Ad nruḥ toujours aɣmis Le Jour, lexbar wis sin, wagi d ayen yeɛnan la rentrée scolaire, qqar-d fourniture scolaire, l'autre fardeau. Naɛam, fourniture scolaire, l'autre fardeau, il y a Dda Remḍan, nwala les prix, comment que, alors que le ministre, winna isem-is, du commerce, il a promis que les prix ur ttalin ara, il a promis que le marché sera inondé. Nekkni nwala comment que les Algériens, amek i sɛeddan Remḍan, la cherté, winna isem-is, di les prix, aɣamac, yeɛni, di berra. Donc, voilà, yekfa Remḍan, c'est la rentrée scolaire daɣen i d-yewwḍen, ad tekfu la rentrée scolaire, ad d-yaweḍ lɛid tameqqrant ara d-yawḍen. Donc, wagi ad d-ihedder ɣef la rentrée scolaire, ad d-ihedder ɣef les fournitures scolaires, akarṭab di leɛnaya Rebbi ara d-tawiḍ gar 100000 neɣ 200000 ukarṭab. Nekkini mi ara ttwaliɣ les prix-agi, c'est des prix, yeɛni, xayaliya, yeɛni, mi ara twaliḍ. Lḥaǧa yezmer umdan, surtout vraiment, win yesɛan sin, tlata warraw-is. Win ara yesɛun sin, tlata warraw-is, am akka i d-tenniḍ, i touche une paye qui, yeɛni, ur tettaweḍ ara ɣer 2000, ɣer 2 imelyunen i ccher. Mi ara d-yaɣ akarṭab s 2000 dinar, mi ara d-yaɣ, par exemple, une trousse s 15000, 15000, neɣ la si 15000 ar 70000, mi ara d-yaɣ ayen une règle si 5000 ar 15000, yeɛni aqcic, lukan mi ara tesselseḍ, yeɛni, ayen yeḥwaǧ, yeɛni, bla ma tuɣeḍ-as tiktabin-is, qeyyment, yiwen uqcic ad ak-d-isqam, s winna isem-is, s 5000, 500000 i uqcic, yeɛni di leḥwayeǧ-agi timecṭaḥ. Timecṭaḥ kan. Sans compter tura rnu-d aɣ-as-d ayen isem-is les livres-ines, donc ad ak-yuɣal yiwen uqcic ar s amelyun, ḥseb ma yella sɛiɣ sin tlata, amek i yezmer le père de cette famille ad iqabel la rentrée scolaire neɣ ad iqabel ussan-is. Ad yili Rebbi d lɛawen, ncallah. Amin. Nɛedda uɣmis Liberté, aɣmis n Liberté niwi-d seg-s yiwen uɣmis, yiwen lexbar, iqqar-d la LNF appelle à la retenue. Wagi d ayen yeɛnan, wagi daɣen d ayen yeɛnan, barakallahu fik, wagi d ayen yeɛnan l'affaire n Ebossé i yemmuten. Donc la Ligue nationale du football, xaṭer nekkni neẓra belli yeffeɣ-d aṭas lhedra, atan la JSK ad tt-sanctionnin, ad tt-ḥebsen ur tleɛɛeb ara, atan la JSK ad tt-rren à la division 2, atan le stade n Tizi Uzzu. Mkul yiwen d acu i ihedder, mkul yiwen d acu i d-yessufuɣ, yeɛni, lhedra. Donc la Ligue nationale du football, nnan-as tura, il faut pas trop spéculer deg wannect-agi. Nekkni, pour l'instant, le stade, winna isem-is, n Tizi Uzzu, ad t-ɣelqen arma tekfa l'enquête. Mais lḥaǧa nniḍen, yeɛni, ur d-iban ara winna isem-is, ur d-iban ara lɛuquba neɣ la sanction ara fken i l'équipe de la JSK. Nnan-d belli, bien au contraire, la Ligue du football tefreḥ imi la JSK teqbel ad tettkemmil ad tettxelliṣ imawlan n Ebossé, puisque mazal-as-d lkunṭra-ines ur ɛad i yemmut, tenna-yas akka ara nettkemmil kul ccher ad nettxelliṣ la famille-ines. U yeɛni, tbedd ibeddi i ilaqen. Donc la Ligue nationale n Lezzayer, le football, tefreḥ s ibeddi-agi d-tbedd la JSK. U ad nerǧu tura l'enquête d acu ara d-yini, bac akkenni après l'enquête, ad d-teffeɣ la sanction, ma tella une sanction. Ad nɛeddi uɣmis La Dépêche de Kabylie, lexbar amezwaru, La Dépêche de Kabylie, yeqqar-d, ihedder-d ɣef temnaḍt n Tizi Uzzu, yeqqar-d des milliers d'habitations réalisées, notamment dans le cadre du programme d'habitat rural, sont dépourvues de l'électricité. Wagi, a Yasin, nekkni neẓra tamurt n Leqbayel d yiwet si tmura, yeɛni, d yiwet n lwilaya, plutôt les wilayat, puisque tella Lbwira, tella Bgayet, tella Tizi Uzzu, c'est les seules wilayas di tmurt n Lezzayer i ibennun iman-is s yiman-is. Donc, aṭas n lbenyan i yettilin akkagi di temnaḍin deg ulac aman, ulac l'électricité, ulac lgaz, ur yewwiḍ ara. Donc, bennun yimdanen dinna u ttraǧun bac akken les services, la wilaya, Ad sen-ssiwḍen, ma d lgaz ad yaweḍ, ma d trisiti ad taweḍ, ma d aman ad awḍen ar s imekwan-agi. Donc, c'est des problèmes i ɛicen wigad i iɛicen akkagi. Mi ara iɛic bnadem bla l'électricité, ilaq arma yewwi-d lxiḍ sɣur lǧar-is. Mi ara iɛic bnadem bla aman, des fois llan wigad i d-ittaɣen des citernes n waman. Yeɛni mazal aṭas n tudrin, mazal aṭas n wid ur nesɛi ara aman. Donc, hna ad d-hedren ɣef lma'asat-agi neɣ les problèmes-agi qu'ils rencontrent, yeɛni kul ass, c'est les mêmes problèmes. Ils vivent ces problèmes depuis longtemps. Nekkni nṭaleb kan di lmes'ulin, nṭaleb di lḥukuma n Lezzayer ad temmuqel ar lǧiha-agi u ad twali bac akken ad tessixfif ɣef igah-agi, ad tessixfif fell-asen u ad sen-nekkes uyennat-agi, u ad sen-nekkes lmeḥna-agi, ncallah. Tanemmirt n gma-tneɣ Ḥamid. Ad nɛeddi lexbar wis sin, toujours deg uɣmis La Dépêche de Kabylie. Lexbar-agi ihedder-d ɣef temnaḍt n Bgayet, anda d-iqqar: la saison estivale bat son plein. La nuit à la belle étoile, comme au bon vieux temps. Wagi a Yasin, c'est un, ihḍer-d ɣef, nekkni neẓra dayen isem-is, c'est la période des congés, des vacances. Lḥamu yeḥma di tmurt-nneɣ. Donc, les gens tteffɣen di les vacances, ad kksen ciṭ ɣef yiman-nsen, parce que une année de travail, donc le mois-nni bɣan ad ruḥen ad beddlen ciṭ abeḥri. Llan wigad i iteffɣen si tmurt complètement, ttruḥun ar berra. Llan wigad i yettɣimin di tmurt, ttruḥun akkagi ar lǧiha n lebḥer, ttruḥun ar s idurar, ttruḥun. Donc, i d-ihedder ɣef temnaḍt n Bgayet, i d-iqqar belli aṭas n wigad i yettruḥun surtout ar Bgayet, ar lǧiha anda yella lebḥer. Qqaren-ak belli comme le prix des chambres d'hôtel ɣlay aṭas, dɣa acu uɣalen ttawin akk ussan détente, gganen di les tentes, gganen di les tentes. Llan wigad, a Yasin, gganen même di ṭunubilat-nsen, ad yeṭṭes dinna. Llan des parkings, qqaren llant la police, la gendarmerie, donc tella la sécurité. Imdanen, ils passent leurs vacances dinna, à la belle étoile. Ils sont contents, ils sont, yeɛni, ferḥen. Yeɛni d lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa yelhan, bien sûr, d lḥaǧa yelhan, akkagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli ulac rrebrab, ulac, yeɛni, lɛebd ad yeṭṭes netta s twacult-is di berra, yeɛni, à l'aise, ça prouve belli ulac lḥaǧa ara t-isweḥcen, ulac lḥaǧa ara t-issefqɛen. Naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ḥamid, Allah ibarek fik, Allah yesselmek. Ad k-ibarek Rebbi. Ay imseblen timseblin, ad nruḥ ad nwali les caricatures-agi, u ad nuɣal ɣer-wen, ncallah. Akka ad nelḥeq taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, taɣuri n iɣmisen, iqqim-d kan ad wen-d-nini neǧǧa-ken di lehna ar tikkelt nniḍen, ncallah.